Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí Rohingya baf bái ókkol bekkún gom asó, Allah pake maya gom rakók. Ze ziyót asó, iyór modde Allah pake hefazot rakók. Hás gorí Arkanor zominor halot beci hóraf hísabe, Arkanor zominor modde asé de baf bái ókkol beci ocántit. Ehón keéngorí Rohingya koum iín Arkan modde wafes zai faribó en hoilé, Rohingya koumottú zedún tonzim asé bekkúnottú Borma zaiyóre Mog bagi loiyóre lorai gorá foribó, toi nizor hók faiba. Yían Bormar hókumote, zibá ehón already hókumot asé Bormar modde, ítara Bormar militeri Arkanot aiyóre Arkanoré abar wafes Mog bagittú loibo hoódde íba honódin ói no fare. Tara pilin loi marok, helikoptare marok, nisottí marok, zettí mare marok, Mog bagi loi no faribó de. Bormar hókumot kiyólla noóile, Bormar militeri ziín aibó híin de asé Rengumottú aibó de. Arkanor honó militeri nái. Arkanor modde asé de íba sirif Rohingya militeri. Rohingyar fuainde mura sine, fara sine, rasta sine, zobin sine, hál sine, bekkún sine. Mog bagi honnót asé, Rohingyar fuainde zane de. Bormar hókumote no zane, Bormar hókumotor golloti, Bormar hókumote lorai no goríyore, Mog bagi loiyóre. Óse Rohingya sáñt dedde óile, Rohingya musolmanor zodi sáñt dedde óile, Bormar hókumot ziti faribó. Noóile Bormar hókumote zodi ottí marok, zettí maribó marok, Mog bagi loi zodi zitito sáñt de óile, Bormar hókumot honódin ziti no faribó. Kiyólla, zibá militeri hoó, ibá gáñthir bútore táke de. Tara ziyót zai, híyan modde 150 zon, 30 zon héndilla gáñthi bañdí táa foré. Rohingyar fuain ziín asé híin, fottí fara fara accíl de age. Hár uggúa farar Rohingyar fuain militerir modde asé. Yá Mundur hoó, Busidongor hoó, Aikkafor hoó, Kiyoptor hoó, Mambarar hoó, endilla Mundur uttoror, Mundur doinor, Busidongor hoó, zikkár hoiba hoó. Rohingyar fuain hár uggúa farattí Arkan Rohingya Salvation Armyr modde asé, RSO modde asé, Islami Mahazor modde asé, ki boli hoó, ARA modde asé. Tó Bormar hókumotottú zodi onora héndilla honó suru saman loiyóre, Bormar hókumot loi añára lorai no goijjúm, Mog bagi loi lorai goijjúm en hoiyóre zodi tuáñra Bormar hókumotottú tuáñra mal loiyóre, saman loiyóre, tuáñra zedún parti asó, añára Rohingyar nojuwan ókkol, zedún murubbi ókkol asó, onora Bormar hókumot loi egriment gorí, taráttu átiyar loiyóre tuáñra Mog bagiré maro. Añárattú honó decór azadi no lage, añárattú Rohingyar hók lage de. Añára Rohingyar ziín gulamit modde raikké, gulamit táibolla no sair. Añára Arkanor zobinor modde uggúa insán táke fán gorí tákibolla saidde. Nizor hókkan loiyóre. Lekáfora gorí faribán, baár dec loi tejarot gorí faribán, aza gorí faribán. Zedún Rohingya koum Arkanor zobinot nái, nái, híyattú aró dhabol baár decót. Hétolla baár decót así de báiyain, añára Arkanot zaiyóre aza gorí faribán. Bormar añára de asé ekonomire ór mikká loi zai faribán, añára Arkanor uggúa de asé hókumot banaito saidde, dec honá alok saidde no. Hén hoiyóre onora Bormar hókumot loi mili zuliyóre zodi egriment gorí zodi onora ham goródde óile beci faidat táiba. Walakin Bormar hókumote aiyóre zodi Mog bagiré maredde óile, ARSAre maredde óile, honódi Bormar hókumote Arkan yiánor modde ziti no faribó. Kiyólla en óile onora só, onora zedún Rohingya Arkan, Rohingya Salvation Army asé, iín oinno honó decót nái, Arkanor zobinot asé de. Mog bagi ziín asé, iíno Arkanor zobinot asé de. Mog bagiyó hár ekkán zagaré sine, Rohingya koumiyó hár ekkán zagaré sine. Walakin Bormar hókumote yián no sine zaga. Hál honnot, mura honnot, hon farattí honnot zaile hon milot laibo de, hon zagattí hoddúr, honókkan zagat zaile hon milot ho gónta foóñsi faribó de, taráttu báiyaindóttu aidhiya ói giyói, yían maip banai félaiye. Munduttú Busidong zok, Busidongottú ki boli hoó, Rasidong zok, héndilla, ítara elaka elaka zagar mazé ho milot laibo, ho gónta laibo, hodin laibo, héndilla zaga ókkol mazé tará ki banai félaiye, horita banai félaiye. Toh zende tará maip banai félaiye, maifor bútore Ruáingga koume hoi fare de, Bormar hókumote hoi no fare. Bormar hókumote maip banaileyó, walakin maip yían Bormar hókumotottú ehón azi giyé goi. Dec báñgi giyé de hétolla. Tarátti gáñthi age ziyán accíl gáñthi híin nái. Gáñthi ehón Mog bagir átot ógiyoi. Hétolla hoóidde, ó báiyain, ze dún báiyain asó Arkanor zobinor mazé, Ruáingar hókolla self defense goródde báiyain, zetodilla tonzim tákiba toó, onora Arkan Ruáinga Salvation Army loi mili Ruáingar hókkan loi faribólla mehénnot goró. Yián óilde añárálla bála rasta. Añára honóggua báiyaindóre attack nogorí, honóggua báiyaindóre hóraf nohoói. Añára bekkún Ruáinga báiyain zodi miliyóre Ruáingar hókkan loi faridde óile, incálla Ruáinga kamiyabi. Acá gorí buzí faijjó. Allah pake bekkúnoré hédayot douk. Moloi, mastor, amam báiyain bekkúnoré Allaye hédayot diyóre. Ar tagot ókkol, kuwot ókkol Allah pake Ruáinga koumoré diyóre Ruáingar hók loi dibólla hár Allaye toufik douk. Hár uggúa báiyainde dilottí sácca dile onorá ham goillé Allaye onorá sáñt dibo incálla. Onorá só, 2012 lóti Arkanor zobinor mazé ibá Arkan Ruáinga Salvation Army asé de, aij forzonto asé. Háfez Ataullah sáb zodi Bangladecor hókumotor hañsé gireftari óileyo, walakin ziín Ruáingar freedom fighter asé, Arkanor zobinor mazé lilla filla Arkanor zobinot ham gorér, onorá dekór, hár uggúa murubbi, hár uggúa noujuwan báiyainde dekór, Allaye tarár sáñt der. Kiyólla tará sóccai, tará hákikot. Tará Ruáinga koumor hókolla ham gorédde. Tará honíkkore dekáwa goríbolla no. Abe, کہتے ہیں نا لوگوں نے، کسی شاعر نے کہا، جہاں پہ حق نہ ملے، وہاں لوٹنا ہی سہی، جہاں پہ سچ نہ چلے، وہاں پہ جھوٹا ہی سہی۔ Ziyán mazé tuñí hók hotá hoói zodi tuáñr hók no fodde óile, basi no farodde óile tuáñr hók, tuñí ehón misá hotá hoibólla tuáñttú ekkán hók asé. Walakin tuáñr hók zodi tuáñre magi baade yó no dedde óile tuáñí híbattí dhahañti gorí loibólla ekkán tuáñttú hók asé, hétolla. Añára hók Bormar hókumotottú maiggí. Bormar hókumote no de, añárattú lazim yiánore thaniyóre, siriyóre añárar bafdadadir name razi, hétolla añárattú lowa foribó. Hétolla, جہاں پہ سچ نہ چلے، وہاں پہ جھوٹا ہی سہی، جہاں پہ حق نہ ملے، وہاں پہ لوٹنا ہی سہی۔ Zeéne fare héne Ruáinga koum bekkúne miliyóre Arkanor zobinor mazé Ruáingar hók loiba buli acá gorír. Incálla, biiznir Rahman, Allah pake onoráre modot goríbo. Incálla loi fariyum, incálla. Ehón só, añárar maa baf Bangladec zobinor mazé, bái boin Bangladec zobinor mazé, kessúr baf asé, kessúr maa asé, boin asé, behalotor mazé. Gom gom manúic fool ói zargói, gom gom manúic bearam fori zargói, bolla dile bordac no aiyér. Kiyólla nize ettú eddúr ekkán tagot edde kuwot nái de nize baze zaiyóre sai no farir, ar hítarare de asé hefazot gorí no farir. Hétolla Allar hañsé dua gorí bekkúne, Allaye bekkúnor bearamore cófa douk. Allaye Ruáinga baf báiyain zedún bearam foijjé Arkanor zobinor mazé, Bangladec zobinor mazé, dec bidecor mazé bekkúnor bearamore Allaye cófa douk. Ar Ruáingar hókkan loiyóre Arkanot zaibolla Allaye toufik douk. Arkan zindabad, Ruáinga zindabad.